malam ini kita coba melihat bagaimana induk burung memberi makan anaknya yang baru berusia 3 hari ya. Ini dia sudah mencoba untuk memberi makan anaknya, belum mau. Itu caranya ternyata teman-teman. Ya, saya tidak akan berkomentar banyak. Kita lihat sama-sama ya apa yang akan terjadi. Sudah mulai mau makan teman-teman. Sudah dilolohin ya istilahnya ya kalau bahasa Indonesia. Jadi mulut anaknya itu masuk ke paruh induknya. Nah, induknya mulai memuntahkan makanan yang sudah setengah dicerna ya dari temboloknya. Itu. Ini anaknya masih merem ya teman-teman ya, matanya belum kebuka. Jadi mereka ini cuma mengandalkan naluri saja ya, dimana induknya berada, itu dia secara naluri ya merasakan. Kalau sudah lapar itu paruh anaknya itu akan keluar dari kelonan induknya. Jadi dia seperti paruhnya itu naik ke atas gitu. Nah, akhirnya diloloh sama induknya. Kalau sudah kenyang dia istilahnya ya, sudah temboloknya udah penuh, dia anteng tidur lagi, nggak bergerak dia. Tapi kalau ada pergerakan, mungkin itu tanda dia lapar, jadi induknya ngerti. Kalau udah anteng nggak bergerak itu udah penuh temboloknya.